Moreh da Assam Rifles leiba yaroi haiduna kuki nupisingna tankhre. Moreh da Assam Rifles leiba yaroi haina Moreh da leiba kuki nupisingna Assam Rifles personnel sing tanbagi social media da viral ama oirakle. Social media da thadurukpa video aduda Assam Rifles personnel singbu masa paiduna inbagi saktam yauri. Aranba tauba amadi mi hatbagi cherak piba ngamdabasi laingakpa ngamdabani. Lamdamasida nungsi sanana puna leminaramba majority community maitaiga kukiga gi marakta hana chunaba amadi unaba yadabagi fibamda leirakle. Thogle beirang se horakpa tha mapal henjilaklaba fawba karamba matamda karamna loisingani haiba ngamdre. Stel engakna irang se loisinkiba pamlabasu loisinhanba ngamdre. Kuki singna khundaba chingi mafam singda laingak yoba ngamdabagi fibamda leire. Irang asi kuki na mitaida landabani. Kuki na satarak ni balalasi lebhan bangam da bahay basi laingak ki ason bani. Kuki na maitay da landa bakak na tana state police da landa silak laba amadi landaragani hay na fawba lautok laba fawba kuki bulaksin bangam dre. Kuki na season na riba nung may na chingba lalgi kulay singasi logi wangwa da payraga season na bani amadi makoy na maitay kaya fara halibasi logi mayuk tani kang na laingak asina aranba taubagi amadi mi hatpagi cherak pibangam da basi laingak pangam da bani. State amata da leiminariba furup ani hatnare unaba yadre haiba central government na khangnabasu phibam asi laksinduna mahusagi phibamda hanjinabu honabasu tawdre haina lawi. Central Army Forces kaya marum state asida thajilaglabasu forces singna irang asi loisinabu honadre. Irang asi thogaliba kuki gi matengdum pangsile haibasi hainariba si fawba haina handaba ngamdre. Kuki na logi mayokta thabak kaya marum tawre khangnabasu ain gi oiba cherak pibasu ngamdre. Kuki na mi faraga hatpagi makha satharakpa oina chahi sigi January tha khaktada kumbi amadi ningthokongda mapa macha yauna miyoi nipal hatkhre haina chingnaba leirabasu laingak asin kuki mi hatfasing phaduna chairak piba ngamdaba sina laingak asi laingak pangamdre takpani masimakti yamna laibak thibani laingak pangamdrabadi ngamnanabu honaba haibasi tangai fadabani amadi ain bu singna ain kaina thabak tawrbadi ain gi oiba cherak piba ngamnanaba honagadabani haibasi laingak na khangna paikhatfam thokpasing paikhat pachungani maduna trabadi laingak pangamdraba laingak pasingi leiba ki miyamni haibada miyamna ikainarakpa asum henjilakani.